Così, Naftalina Walt Disney. 3, 2, 1... Viverò! Ti ricordi questa soffitta? Sì, è bellissima. E tu sai perché? Perché dentro qua? Ci sono tutti i miei sogni E anche i miei Che sono i tuoi Perché tu li vuoi I sogni i miei Beh, questo poder Io l'ho dato a te cinque anni fa Oh, che ancora fermo A te Perché il mio L'ho qui riposto Leggiamo tutte e due La prima pagina Sì Oggi mi hanno regalato il diario Punto Oggi Sono stata baciata per la prima volta E avrei voluto tanto raccontarlo A Carlo Ma lei Era mia Sono andata a dormire Punto Sono tornata a casa e Non avevo nessuno a cui raccontarmi Le mie pagine Sono vuote Perché io sono amici Perché sono tanto triste E' sola E' triste E' sola E' triste Come te Ma io Non ho la gioia Che hai tu nel cuore Perché nessuno a me Mi vuole Io se te le voglio bene Io Io ti voglio bene E te lo dimostro E come? Il segreto più grande che ho Ma io sono dispettosa Ma io ti voglio bene lo stesso Davvero? Un segreto Però è segreto Eh? No Eh Va bene Ma io ti credo Ti credo E non ho più Magica Oh Con questa scrivi E il desiderio sia vero No Eh ma Io la regalo a te Grazie E io scrivo Tu Sei così Fragile E tu Sei così Umile Ma Tu Soprai Parti un domani Il migliore E vedrai Scrivi I sogni Che hai Scrivi I sogni Che ti fanno Piazzare Che ti fanno Scrivi I sogni Che ti fanno Amare E vedrai Che un giorno Se vorrai Se ci crederai Li Avrai Grazie Grazie Gli ho scritti Tutti Tutti Conservini Questi armati E che un giorno Se a me Non dovete Divisticare Che le dalle Siano sempre pronti A divorare I nostri quadelli Io voglio La linea di Naftalia Con questi Per far conservare I vostri sogni Per sempre Allora Mi metto Qui Vedrete Questo giorno Quando tornerete qui Aprirete i vostri armati I vostri ricordi Saranno diventati Realtà I vostri desideri Saranno diventati Realtà Credete Credete Mi credete Sì Siete le prime Che felicità Che felicità Sicuramente E' un'altra Vedere se qualcun altro C'era bene Grazie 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 Grazie